Por fin Departamento di Productie Water ta bay haya un control kamer nobo, un lugar moderno, profesional y saludabel pa su trahadornan. Como hefe di departamento esaki ta un di mi prioridadnan pasobra nos tarea no ta solamente produci awa cu e controle kamer nobo aki, pero tambe web Aruba NV por sigui cu su tarea importante, un tarea di gran responsabilidad cu nos tur, famia, yiunan, nietonan, full pueblo di Aruba ta depende riba esaki. E tarea di cuida e fundeshi di nos grandinan cu a cuminsa cu ne 100 aña pasa y nos tin e honor di a tuma esaki over. Pasobra sin awa no tin bida. E ta un momento toch importante pasobra nos ta den e proceso caba di renovacion di e edificio aki tras. E ta un edificio historico pa compania. E ta tin hopi uso den transcurso di hopi añanan, ta data for di 1957. Y pa nos ta simbolico cu nos ta redirigi e atencion riba e sector di productiewater. Ma semper nos tin atencion p'e, pero awokinan mas aun, mirando cu e necesidad pa awa di bebe ta importante pa nos isla y cu semper nos tin suficiente capacidad y nos tin suficiente produccion pa suministra e comunidad. Pues e edificio kinan nos ta renove, kinan ta bin ta nos ta bay tin e control center riba di dos piso di e edificio pa nos operadornan di produccion di awa di bebe merecidamente despues di basta tempo nan ta haya un lugar digno di e labornan cu nan ta eherce den produccion di awa di bebe ya pa 93 aña y cu hopi orguyo. Pues esaki ta un momento hopi importante pa nos, un momento di celebracion y cu caminda nos ta reenfatisa e importancia cu bo tin cu keda duna atencion riba proyecto di awa di bebe pa nos tin nos instalacion na lugar y cu nos tin produccion completo y tambe reserva pa nos isla, pa nos comunidad. Algo cu ta necesario pa web ta bezig no solamente ta produci mas y mas awa di calidad halto, pero nan tin cu plania pa nan inversion nan, nan expansion di nan operacion nan pa Aruba, pa sigura cu tambe den futuro cantidad y calidad di awa ta keda echt bon, manera ta. Mi ta gradici e trahadornan y e gerencia di web pa e trabou grandi. Eigenlijk un dia pa felicita nan, pero den nomber di pueblo di Aruba, mi ta gradici nan pa e trabou cu nan tin hopi hopi aña caba ta haci pa produci awa di calidad di Aruba. Logicamente nos kier pa e prijs sigui baha, dus esey tambe nos tambe atende cu nan. Busca tur forma posibel pa tene e prijs pagabel. E realidad ta cu na Aruba y tambe web nos tin cu importa tur cos. E fuel cu nan ta usa pa produccion, e plantanan, tin bia e consehonan, expertonan, aki nan tin un cantidad experto ingeniero increibel, pero tin bia cu specifico nos tin cu busca anto ta costa placa. Un dia plantanan di purifica awa, so caba, of no purifica awa, di produci awa, ta asina caro, cu echt un inversion di centenares di miyon di placa web tin den su kiermen cu nos tin cu paga, pero nos ta sigui busca forma pa web produci, sigui produci awa di calidad y pa pueblo di Aruba pa keda pagabel.